Atozara faly Elidio Stanley nova iny fandaragna toera zegny amin'ny andrany antia aty amin'ny maison na aty amin'ny production Daval Tricor no mandray ny fandaragnatsika amin'ity andra ny antia ty lavidavitra tara misy rôty fa nandeha mba ivahiny aty antsika mba hikoragna raha mikasiky rô koa sady hikoragna raha mikasiky tovolahy bogosy baka andapa aty no antony resadresaka atsika amin'ity andrany anty. Magnasa anareo zahay ampanajagna fitiavagna agnaraka fandaragna hatramo farany atsika zay mbadibadiky ndekran agny de efa nalefany bonjour jiaby tioheny. Raha jiaby ataonao hainao tsisy fiainagnan'olo tsy hidiranao. Mpagnano gazety sady radio trottoir mpagnano vaovao. Nananao dokotera amarainao magnano mahay politiky zay mahempaka olo aminao ka za meloko anao kofa tihiky mipetaka andafon'olo misy eo be sermone magnano izy tompony jery fagnainazy lanjaigna amin'ny taona magnabiagna politiky amin'ny aly mivolagna bosy zare nefa kofa marary mangataka fagnabiagna erany FB gaga zaho aminao jeriky zaho aminao era eko aminao kaza manimiky za tohiza lalagnanao tohiza pendoagna mankasitraka sahady ny Daval Tricor nagniky zahay ny antragno aty aminazy agnaty fandaragna aty ankasitrahany gargotte zokinaka ny hiratiako ny Harrison film ny pointure 42 koa niany nampiakanjo amin'ty interview tsika amin'ny andrany anty ohatsika zay mila t-shirt karaha zegny anaovako ty misy sariny artiste jiaby atao amin'ny Team Record izy ty na Milan Paris Mopcan sy ny maro samihafa na Daval ta personne ohatsika zay potipotiky aminazy agny afaka mividy ity t-shirt ao amin'ny pointure 42 ihany koa. Magnano mbala tsara korealiny Elidio. Mbala tsara midara, mbala tsara ny fandaragna tohira zegny tsika jiaby agnatin'ny tokantragno magnaraka. Elidio zalahy eto amin'ny tanàna izy nanty. Za tsy koragna raha fa karaha za tsy mila lava koragna nambara fa pitiny zay hitantsika mikoragna bon iaraka ny famba hitantsika fa zegny anao mera koragna nakity fa za magnaraka zay tany mbonao. Elidio, misy problème maso anao sa karakory ndraiky lunette isan'andro complet problème tsy paramaso tsisy sa fagnampy bogosy telo agny zoom ela itavanao izy akao fa karaha tsisy problème agnatin'ny maso fa c'est bon fa io zegny ndraikindraiky zegny geste io ka ma artiste zegny nainao managna style-nao za raha kofa nihira zegny afa nagnano izy ty edy za tanako mangasika raha comme ça zegny mba Elidio be lunette be solomaso nata dimampolo agnatin'ny tragno solomaso fô anagnako maro karaha zay de raha vangaiko tafiko ataoko mitavako izy karaha zay anagnako raha apetako ndraiky koa comme ça anao afapo tsara fô Elidio nisy fotoagna anao tegna zegny Elidio la musique za ty volagna hoe amsomy de misy fotoagna kely bon fomba fijeriko zay de nidiny kely midina lasity nisy ino tao tagnatin'izay zavatra zay fahitavako izy manokana zegny mangala onon-draha satria mikôtena la musique zegny atsika mila magnaraka ny toetrandro misy karazagna la musique zegny mipôfaka tampo karaha zay satria tsika tegna taloha zegny araka antsika tsara fa ny la musique surtout à Madagascar magnaraka ny toetrandro miôva taloha tsika donc taloha zegny européanisé la musique taloha tafotonga Njakatiana sy ny tany zegny koa agnany Jean-Jacques Goldman après donc nisy américanisé nisy ave rap ave R&B azonao fa tatoato zegny somary lasa africanisé la musique à Madagascar fahitavako izy zegny fomba fijeriko manokana zegny hoe lasa africanisé donc zegny le misy adapté agnatin'ny le monde musique africain miôva isaky ny vanimpotoagna zegny somary sarotsarotro zegny misy adapté agnaty le raha donc zegny mizaha zegny anao hoe aiza lalagna ampambagna izy ty tsy mantrôntrôka tsy mandrekindraiky fa miezaka zegny magnaraka aiza ma tegna andehanan'izy ty karakory tegna agny tegna hitako hoe nangala honogno raha aby zegny anao de tsy namoaka la musique sa za le musique navoakanao zany tsy tonga tagny amin'ny le hevery mofanina anao magnaboaka la musique za satria d'habitude tsika mahita hoe magnaboaka la musique anao niany itsika baka tsika gasy baka zegny fomba fijeriko fa volaniko eto medare za tsy nivolagna fomba fijeriko fazonao fomba fijeriko fahitavako izy manokana zegny karaha zegny de atsika à Madagascar zegny mbola tsy managna grand public azonao ko foko anao zegny mandeha par exemple mandeha en France ohatra ho avy zegny Boba niany Boba Isoma rappeur jiaby olo jiaby pakafy rap
avy eo anao mandeha mangotrony bobataka zegny afaka mistabiliser le monde musique na rap zegny karaha zegny fa misy mpagnano rock tonga rock le mpakafy rock jiaby baka nareveza baka Belgique tonga en France mandeha mizaha puis le olo artiste le akafiziny karaha zegny fahita donc zegny amintsika Madagasikara zegny tsy mafira karaha zegny tsy fidèle zany mpakafy tsy fidèle ny mpakafy musique à Madagascar atsika zegny tia raha vaovao lava zay problème tsika hita donc zegny raha expérience vécue le raha tia raha donc zegny le miaigny magnaraka le monde karaha zegny somary un peu difficile amin'ny artiste maro zegny donc zegny anao zegny na magnaboaka le hira eritreretinao fô tokony ho mety am'le mpagnaraka anao mpakafy anao depuis niany izy zegny mahita artiste tsaratsara dégageny de fô mitady artiste mitady mopikany zany mopikany tiene tu vois donc zegny le hitako masarotra izy donc miezaka zegny anao agnaty misadapte agnaty le raha nata fa amezanao le tokony hoe tokony karaha zegny musique tokony magnano mise à jour isan'andro mila magnano mise à jour zegny anao mety déphasé tam'y tongolo aussi mila karaha zegny anao izy koa iegny agnatina karaha musique nakafizagny ilidio fa na ameza fotony zany ezaka nagnamia fa izy mety raha vaovao bloqué anao mitady hafa izy tsara ny aboakanareo fa raha tianao fotsiny na mieza fotony za manokana zegny taloha niezaka magnano raha mahafinaritra za ho an'le mpakafy za karaha zegny fa tava afara zegny le tsy ino zegny le raha nagnova fa le public mihitsy zegny ny miova lasa public zegny commande mpanakamo public micommande fa tsy zay zegny tegna mary zava-misy exactement zegny zava-misy le public micommande zay à Madagascar volanko andafitsy karaha zegny à Madagascar zegny anao mahita hoe nareo mpakafy satria tamin'ny fotoagnany karaha tsozoko metraka karaha jiojoby regny zegny tamin'ny fotoagna zegny mbola misy cassette karaha radio lona ombe tamin'ny fotoagna zegny le radio hira alefan'ny radio tandrignesanao donc zegny tianao na tsy tianao tsy maintsy tandrignesanao fo izy igny azonao fa en monde zao ty zegny na misy investir be karakory zegny anao agnaboaka karaha tianao atao next bam azonao zapeny fo mitsakaraka tellement que artiste ma zegny maro de zapeny fo zegny raha boakanao de vita karaha zegny fahitavako izy donc sarotra amin'ny artiste zegny ny misy adapté agnatin'ny monde zay ary tsy zaza reka avony zegny ke tsy manahiragna anao zegny hoe le musique insecte tafara hafahafa koa na rythme ny zavatra resagny na ny texte ny parole sy ny tariny hafa kokoa par rapport au fandroratanareo taloha tsy misasantira hoe homohaka na sahiragna hagnenjika zay zavatra zay izy io kony vitako e za manokana zegny za quelque soit le monde le fo zegny aiko fo misadapté agnaty le raha fa le olo agnaty le izy fa zegny est ce que zegny le public mpakafy zay accepté zay nagnanjo toy izy alalagna anao azonao sa afara ataonao toy izy alalagna anao irana ataoko igny magnino satria zany ezaka nagnaraka le monde jeune amizao meno ambaraka anao akedragnahary le idio tokony afatsagna tanao zegny misy ho an'le jeune mpakafy le style karaha zegny zegny le idio ty agnajimo azonao zegny andesana za fa ho an'le grand public azonao le public le mankafy zalatsaigny mankafy tsy mahazaka namagna roa le taloha regny le tsy magnino raha hafa angatany donc zegny mizara roe zegny le raha tsy afaka mijery zavatra mpitambatra fanina satria fanny génération exactement zay izy volako mahatonga za mangigny azonao mizaha fomba hoe tsy mangigny za fa mizaha fomba fako mampitambatra hoe tanao zany magnaboaka hira aboaka hira raiky teo za azovy miaccepté ty aboaka raiky ty azovy miaccepté donc zegny eto zegny mizaha fo le marimaritra iraisany public le grand public taloha ndraiky public amizao mpafagna ao izy mametraka zegny donc ny raha mety afan'olona mitambatra sady afaka ny raisin'le public le nakafy za taloha ndraiky le public amin'ny vanandra zao ty zegny misadapte agnaty le monde zegny mahatonga za zegny somary mihésité agnaty le raha agnaboaka ty za aiza zegny metimety amin'ny la musique ty agny zegny somary un peu donc les conclusions ataontsika zegny hoe nifidinanao teto zany ny tarianao de lidinkely no nifandinihana zavatra zay sa no tsy faharana le rythme mandiniky za anao manahita zany magnaboaka fa mbola tsy vita dinikinao tsy mety havy am'lay raha tadiavako satria anao zegny izy koa angigny tanteraka baka sy fotony comme j'avais fait pendant le confinement za tegna nangigny azonao satria niezaka hoe agnatin'ny confinement tsika zegny aloha iezaka tsy agnaboaka hira satria maty le hira agnaboaka hira anao maty fo fa tamitapo regny koa zany nagnaboaka hira magnaboaka hira fo za ho an'le mpakafy za le tegna hoe mpakafy za zegny mandray fo izy fa le izy zegny tsy azo le tegna hoe le araka nambariko hoe tsy azo le tegna hoe le sarambabe mbahoaka le raha zegny fahitavako izy fô le mpakafy za mankafy raha bokako fo raisiny fo le izy ho an'le mpakafy le tegna hoe ho an'le fidèle fa le grand public volaniko zegny tsy de maro le araka nambariko tamin'ny voalohany teo
misy projection ve ataonao agny par rapport an'izay hoe ho aharaka rythme reto foanao ary accepter ny fanao roa samihafa. za sûr et certain tsy maintsy ho avy fo zegny d'ici quelques mois vous allez voir karaha zegny. Donc zay fa mifapetraka aminao zay raha zay. Miketrika satria zegny lo boka zegny artiste boka zegny tokony izy miketriky mandrakariva mitsakaraka ino mety ino tsy mety agnaty le raha fa ho hitantsika hoe zegny mariny traitiny lidio comme ça zegny sady azony resina aty azony resiny ary le raha fantingako izy. Bon anao taloha boka ndraindraiky misy partie tegna hitako mandeha agny anao tegna magnovo. Mandeha gonomena ririgna mivôla mandeha amin'ny place igny nalanjiro Fourier Sud-Est sy ny tariny rito. Oui. Tsy hosahirana le olo amin'ny place igny hoe sao tsy azo vôla hagny eky anao. Ho za manokana fijeriko zay raha ohatra ka agnaraka raha bito. Non tsy igny ndraiky nifandinihako izy le public am'izao boka zegny izy nambarako anao teo igny zegny arakaraka le raha maizanao izy zegny andraisan'ny izy koa raha zio ka fa mesaka misadapte agnatin'ny le monde io zegny za sûr mety afaka resiny fo raha maizako d'ailleurs moa za tsy andeha agnasasa tsy andeha fa le raha tokony hoe afaka ho raisin'le public fo zegny ezako étudier amezako izy karaha zegny fadinihako izy manokana. Elidio satria agnisan'ny volagnin'olo tsy hainy artiste farany tia sangisangina artiste farany mirongolo hita fomba fijerin'olo zegny tsy hay hoe raha sérieux ty sa tegna zegny maro samihafa ary tegna raha social na raha politique mamalo magnano texte mihitsy fomba mitondra fomba fijerinao anao par rapport ny fiainam-bahoaka ndraikindraiky. Oui. Iny tsy atsahana solovam-bahoaka mandeha miady amin'ny assemblée ary fa ary na mamboboky latabatra fa nao mitabataba maresaka fo agnatin'ny raha ao zegny ny fomba fijerinao sasany. Ikoragna ty apodiko matetiky fa Elidio zany agnisan'ny artiste miaigna agnatin'ny fiarahamonigny. Azonao za voavolavolany fiarahamonigny miaigna agnatin'ny fiarahamonigny midika zegny ary koa remarqué nareo rango tan voalohany zany anoratra hira matetiky zavatra agnivy fiarahamonigny no décortiqueko anaovako hira. Dika zegny zaho mahita ny marary ny fiarahamonigny. Mahatsapa ny marary ny fiarahamonigny, mahatsapa ny marary ny magnodidigny za. Donc zegny ama artiste mivéhiculer le fiainan'ny fiarahamonigny za zegny quelque soit raha hitako igny zegny miakatra ny inspiration mamorogno hira. Karaha zegny ary tsy voatery agnatina hira fô za fa izy koa misy raha agnatina réseaux sociaux afaka maneho hevitra hoe zegny ny fomba fijeriko agnatin'ny hira za tsy tampenam-bava. Tsisy afaka manaka satria d'habitude andre artiste gognaba maeza nagnaboaka hira solombavambahoaka sa tafotoagna manakory agnaty volagnanareo agny misy mpagnano politique tonga avagny la musiquenao fô atao fa tsy sidirinao makasika politique azonao za zegny tsy tampenam-bavanao raha karaha zegny za tsy vodinao vava fa za koa raha hitako hoe raha logique raha normal tokony koragnisika par rapport raha mahazo za mahazo ny magnodidigny za zegny tsisy tokony afaka anampim-bava za koa ikoragna hoe zegny fahitavako izy ty satria ny marary za marary magnodidigny za marary le communauté magnodidigny za donc logique be za koa ivolagna karaha zegny fomba fijeriko. Tsisy hoe dirany mpagnano politique za tsy fagnano politique zegny artiste ny asako karaha zegny satria atsika ty mahay tsara be fa izy koa amin'ny artiste amina maha olombelogno atsika zegny moramora kokoa ny mivéhiculer afatra par rapport ny hira par rapport ny anao andeha véhiculer afatra par rapport ny koragna tsotra. Donc zegny à partir ny artiste zegny hitako moramora kokoa zegny agnambaragna misy raha karaha zegny any ato karaha zegny par exemple atsika zao zegny za tsy angaro koragna lavitra hoe ohatra ny koragna artiste zegny magnantso directeur ny jirama olo tsotra magnantso misy matoko njiry karaha zegny aminay misy latsanina poto misy latsany varatra poto place karaha zegny partie ambolokana marikitry CG olo tsotra mikaiky agny zegny nandefanao fa une fois zegny za artiste mikaiky directeur misy raha karaha Elidio mikaiky anao misy raha karaha zegny mandalo aminay ty fa karakory miaraka amin'igny zegny moramora amina mba misy karazana force kokoa zegny mba voalazonao zegny raha tiako tonagava zegny le afatra ambelana artiste zegny managna valeur kokoa par rapport ny afatra ambelan'olo tsotra zegny mahatonga za zegny miezaka mametraka hoe reto ny raha mandalo aminay agnatin'ny fiarahamonigny karaha zegny ny fomba fijeriko koranantsika eto apodiko na fomba fijeriny Elidio tsy fomba fijeriny le marobe fomba fijeriny Elidio ny ambarako eto karaha zegny. Nisy sakrisy festival tagny amin'ny andapa nisy mihitsy. Oui. Festival sambitiera tsy diso za zegny. Na droedroenareo festival ty tagnatin'ny fotoagna vitsivitsy lavalava. Tsy azoko za tsy matakatra. Tsy tiany manao favorite ve ty zavatra ty sa ino aviandreo magnano raha ty maromaro nareo hitako ny artiste olo baka andapa
namoaka zay zavatra zay ino antony ary ino tsy anaovanareo bon voalohany zegny za entsika za fa artiste zanakandapa kedy artiste zanakandapa zegny depuis donc izy koa nangala aloha donc anareo fikedy izy mahazanakandapa za donc tsara nagnano raha nagnala baraka ny tanagnany andapa natay ndraiky ama côté artistiquement fa nitondra fo zegny hoe lerany hoe zanakandapa izy igny gombakandapa izy igny karaha zegny tika zegny lafiny tsara fo ny nindesiko tagnaty fotoagna jiaby zay ary nitety Madagasikara jusque tandafy tagny mbola tsy nametraka baraka hoe ho an'ny zanakandapa fa makasiky festival nitondrasako tegna nanoherako izy igny indrindra satria le raha zegny hitako iteraka baraka ho an'ny tanàgna faviako satria taitaitra avagny zegny hoe misy festival antala misy BGMJ mikarakara festival triatria antala nipofaka avoe mara misy festival tsakaraka karakarenga nipofaka isan-taona asambava teraka festival taro nisy festival satragna tapre teraka festival wakawaka magnino mandapa dindiry be karo tanàgna tsisy festival io moa zegny ny mpagnano politique tsy hainao tiako tongava agnatin'ny zegny izy zegny tiangala point agnatin'le fomba fijery hoe alors andapa mbasiantsika festival agnatina ke seulement agnatina 1 mois de préparation tanàgna imbonagna le raha tana raiky faviagnany andapa donc zegny normal be za contre raha karaha zay satria tsika zao mahitsy karakory fikarakarana BGMJ festival tsika zao fa nahita mbala tsika zao mbola mois de janvier fa magnaboaka fils agny am mois d'août izy BGMJ agnano festival antala festival triatria wawafa magnaboaka ny afisinazy somaro karaha zegny koa ny ao festival tsaka dika zegny festival jiaby zegny mila managnana préparation lava temps de préparation comme ça zegny la mireusir fa tsy taitaitra niany zegny anao sérieux zegny le raha zegny nanoheranao tsy sérieux tegna tsisy fikarakaragna normal tsy sérieux tsisy raha nanjary zegny natonga zany contre le raha hoe tsy mety raha ataona andre fa manjary tanàgnany tambaragna afa baraka andre magnano izy fa zay artiste ary tegna nakamy taminazy zegny za tam'zegny natsiky tsy nanisy teny fa isan'andra zegny olo mentionné za agnatin'ny raha ily dio kory matanàgnana andrety za segna finanginy ke hoza hanao zay tsy mba nanagna eritreritry mba te hagnano raha karaha zegny fantoko anao nagnabiagny magnano io ino sy ny tany ino raha ampiasanao fotoagna fa be zegny le raha zegny mandeha raha zegny sarotry magnano izy ambaranao ke zegny misy eritreritry ve anao tegna zegny mazava ary matoa za nanangana raha karaha amin'ny tanàgnany andapa ataovagna tsaigny fô marobe zegny ny ketriky marobe ny tanjogna tamin'ny fotoagna nanagnanaovako ouverture ny magnano club tsika jiaby may fa nagnano concert gratuitement tamin'ny tanàgnana andapa za namona omby gratuitement ho le olo tonga midika zegny zay fa misy karazagna effort nataoko midika zegny misy raha tsy kely raha zegny tsy mandeha d'un seul coup e vita fa raha zegny mandeha étape par étape mandeha pas à pas le raha mety tafaboaka amin'ny raha mavinty fa sarotry zegny anao agnano raha premièrement zegny moyen voalohany zegny faroa magnaraka zegny ny ino zegny structure afantsika mety karakaregny tanàgna andapa est-ce que efa mavita festival ve tanàgna andapa karaha zegny so ny fatahoranao so ho alen'olo place tokony hanaovanao festival na vianao nanohitry zay zavatra zay so anao ty fa miketrikeky tegna festival ty ihany un jour de fa nisy lomoelohanao ty de parmi non efa nisy nagnano zegny ty andapa atao fa nisy nagnanognano festival any atao nagnanognano sa nagnanognano fa tsary nisy nanjary karaha zegny ary zegny mahasarotiny za agnatin'ny le raha tsisy olo andeha kofa raha manjary any eto ane tsisy olo micontredire raha manjary ane kofa rehita hoe raha manjary zegny manjary mampanjary izy fivaran'le tanàna fa anao zany andeha hagnano raha tsapotsapo maiky poripory mekimeky niany fa anao zegny hoe taitaitra tampoka anao andeha hagnandata festival tanàgna ty comme ça zegny misy non aminaka manokana zegny no za tsy ary le raha tsy zaza raiky ny contre le raha ane kofa hoe boka za afa lalagna hoe zaza raiky contre le raha mety hoe logique be fa ankamaron'olo zegny contre le raha karaha zegny fahitavako la musique ary Elidio projection nao taonty par rapport à la musique nao manoka ino raha misy agny ino raha tegna zavatra maventy amin'ny taogno ty amin'ny Elidio manoka ho ana manokana zegny 2025 ny ezahako ho taogno fiveregnana agnatin'ny sehatran'ny la musique ary koa tsy tamin'ny voalohany teo fiveregnana hoe zegny Elidio aminazy ary hitanao rehefa fotoagna fotsy kelikely vitsivitsy ho hitanao fa zegny ny Elidio agny marigny azy zegny satria taloha zegny aza zegny hoe nambarako taloha ny test atraiza azovy ny olo afaka andray le raha fa nitestegna le raha hitako zegny misy ihany ny fomba afagna zegny mamerigna le toeragna ty taloha fa ary hitanareo le raha fa zegny mariny Elidio aminazy karaha zegny bon misy maromaro zegny raha mazava ho azy amigony amigony babe maro loatra maro izao tsy lany
tegna maro be ny hira ô maro anao zay tsy matahotry masomena fahitako anao zegny mikabary la mozika tsy atahoranao na na firy monté amin'ny agnala mozika clientsika samy managna anazy mbala tsara ny ary tsara za bôka zegny moral ny lidio karaha zegny mahatonga za volagna hoe za mangala élan zegny misy dikany zegny misy raha fateko kitrehigny zegny par rapport za tsy magnatrikitreky za tsy magnatrikitreky raha fatafy mesaka za magnano raha ampandiniagna lidio zay tsy matahotry échec raha fandinihako azy tsy mety za tsy mavozy échec nany hely fa le anao zegny magnano raha raiky ndraiky mavozo ino échec andalo misy ty fa éviter am'lay échec zegny matoko hoe mandiniky laligny karaha zegny dika zay tsy magnano échec matetika anao raha fahazoako resaka anao zegny mahalagna anao zay toujours hoe tsy anaovanao échec zegny anao mandiniky lavabe mialoha tsy haiko fa za fomba fijeriko karaha zegny za zegny alohany za hagnano raha raiky tegna apetrako hoe izy koa hagnano ty za ino mety impact izy ty ino zegny mety échec andalo donc éviter comme lay échec zegny mahatonga za zegny mandiniky tsara mba tsy boan'lay échec karaha zegny misy tsy fagnaragna moa nareo syry Smaven ry BMG sy ny tariny misy zavatra tsy de loatra manakory par rapport relation nao Smaven karakory ny hitanao sy BMG karakory hoan'le mahay za ndraiky Smaven fa tsisy problème ndraiky Smaven même chose pour BMG mikoragna normal fa ny raha mety ba bien sûr fa misy fotoagnany anao misy zavatra tsy afaka nafihetsikindreo na ino hitako anao atsy misy fotoagna publication taonao tonga de fa hainay hoe iza ny tianao tongavagna am'le zavatra izy io boka zay tsy miady fa hevitry ny tsy mitovy fomba fijery agnatin'le fomba fiainagna andavanandra mambariko matetiky fomba fihevitry tsy mitovy io miteraka zavatra agnaty fo ndraiky jery zay zavatra zay hainao tsara zegny non tsy voatery fô ny côté ny fiainagna anarako mariko tany voalohany to de hoe za volaniko amin'ny fiainagna ana za tsy miaigny agnatin'ny rêve fiainagna mirevirevo za tsy miaigny agnatin'ny fiainagna tsy apela tagnako fa za miaigny agnatin'ny raha hitako amin'ny fiainako andavanandra ino za magnano 1 plus 1 égale 2 fo fiainagna ana za tsy magnano 2 plus 2 égale 28 za tsy magnano zegny donc za mahetraka hoe ity anday hitako misy agnatin'ny fiarahamonigny misy za est-ce que zegny par rapport ny raha mandalo agnaty fiarahamonigny est-ce que zegny logique i raha koragnesiko isa tsy logique agny fomba fijeriko karaha zegny donc zegny misy référé agnatin'ny zegny amma zamay agnaty fiarahamonigny zegny ametrahako hoe valeurako hoe zegny ny raha tokony logique no raha mandalo agnatin'ny raha teto magnaboaka ny hevitro za fa tsy hoe micontre koragn'ry zalahy fa za magnambara ny hevitro par rapport ny fahitavako le fomba fijerin'ry zalahy agnatin'le fiainako fa tsy midika zegny fa za contre BMG tsy midika fa contre Smaven tsisy zegny ary ny Smaven hoe nagnino le Smaven tamin'ny fotoagnany hoe Elidio miady amin'ny Smaven non magnaboaka buzz izy donc les buzz nazy tadiavako buzz hafa Elidio mifanity Smaven tsy zegny fa anao magnaboaka mikasiky magnabengy boutique amin'andra aligny donc zegny bon iny système afako exploiter koraty agnaboaka ira atsaba zegny fomba fijeriko agnaty le raha za tsy hoe aritsiko micontre mo miady zegny zay donc olo jiaby mahefa zay Smaven ty namagna karaha zegny mba tourner isan'andra fa mandeha agnaty agnaty Elidio mas deo firy taogno ma fa matoy firy taogno Elidio za tsy ambarako anao io non hoan'le magnaraka oui misalasala ny magnaro hoe Elidio fa midika quarantaine d'année ba za soran'io Elidio tsy endriky zegny za zao vola amin'olo Elidio ko mbala zandriko amin'ny taogno misy olo fa mahatra zegny reo ty volagna fa mafandy Elidio tsoko fa 42 45 zana za zao vola fa Elidio mbala zandriko amin'ny taogno zay fa mbarako olo mizaha public zao ko taogno za mbala mazandry Elidio fa izy io boka n'le raha tsy tsapan'olo zegny izy koragna tsy avy nandalo taloha tsika tam'zay nagnano tamin'ny interview nagnano maraiky taloha igny ça se dit bien dit nazaveko koragna ty olombelogno tsaraikiraiky volagniko samba nagnanaovan-dragnahary izy apodiko ndraiky koragna ty misy nataony malamasora sino misy nataony marokoroko misy nataony tsara misy nataony foeky karaha zaty no misy nataony samy managna raha nitiavany izy misy zaza voteraka mizaha direct fa soran'olo matoy azino ino problème no ko fa hitanao bogos hitanao tsara tanamy zegny fony anao azy mandeha mandiniky za fiaignana tsy fiaignanao fiaignanao tsy fiaignan'ny Elidio boaka fa regnagn'olo tinana azino karaha zegny donc zegny atsika samy mananaovan-dragnahary izy atsika tsaraikiraiky aza mifakalagy amin'ny raha karaha na karaha zay tsy mankasatra agnatin'izao anao Elidio karaha zegny anao foeky firy metre bas metre anao fa dinisy mandeha firy metre Elidio karaha zegny firy metre anao firy metre za nino agny fa dinia karaha zegny fomba fijeriko karaha zegny misy sport atao ve Elidio ro mpankafy magnontany sport mankafizinao sady vite sa sport malefaka fogna tianao za hoan'izay paeza nagnano basket Elidio ary magnano basket tegna nagnano basket hoan'izay miaraka nianatra taminah fa tsy nahazoagna ono raha
izy koa hoe donc ny basket na lava velodeo fa lafa 2 mètres tsy haiko tany basket ny hoanao tsy nampalavanao tsy nampitombo anao ny basket mba tsy haiko aminazy fa za izy koa hoe zegny za nagnano sport za tegna tia basket be za fa depuis tagnatin'ny monde de la musique ty mo zegny anao zegny miezaka ny tsy hoe zegny anao miafahafa fa le ama artiste mihitsy ndraindray zegny anao misy intégré agnatin'ny olo marobe ndraindray sagnatria ny vava anao andeha agnambady folo katary amareno da hagnano spectacle irisy vity problème lasa vao meka manahiragna ndraikindraiky de vao tafitandrigny zegny anao am'le velon'ny tegna anao satria anao une fois zegny chevinao vao managna 2 semaines 3 semaines 1 mois zegny anao zegny tsy afaka isotsota agnabo tongotry sy ny tariny zegny manahiragna donc zegny anao tsy maintsy tafitandry fa zegny par rapport n'le ma artiste anao ndraiky karaha zegny filma zanakely idio zao mbala araiky fo vady araiky koa bon misy tany mbele vadinao manjanaka anao manao zao sa fa hafa miova hafa reny njanako mbola izy fo mbola izy fo mbola tsy eky nangala hafa mbola tsy ary mbola tsy angala izy ok d'accord mazava idio tsika zay fa lavalava koa nataotsika zegny fa lavalava fa tournée atoato mba tiako regny hely hoe mba tournée izy zay tany tsy mety ho andalovanao am'ty taogno tya ary ny tany tianao andalovanao am'ty taogno ty d'accord tournée donc le farany marikitry donc ny pour Saint-Valentin andeha Comore oui andeha Comore Moroni magnano Saint-Valentin olo Comore ya tsy intsetsika aminazy e izy igny zava misy agny olo jiaby ko misy fitiavagna anao agnambanimbany olo Comore tsisy fitiavagna za tsy nambany olo ta Comore fa fagnotaniagna fo napetrako io Saint-Valentin zay ataoko ary 15 février à Comore Moroni 14 misy araiky amin'ny tanàna araiky 2 dates 14 tanàna araiky de 15 am'izay Moroni donc Saint-Valentin zegny amin'ny Ildio moa tsy akaraka date typique zegny fitiavagna raha agnatina comme za fils Ildio comme misy sarina kerakera petraka amika zia fitiavagna zay magnarakaraka zegny misy Tour de France za misy RNS amin'ny mois de avril mois de mai karakaraha zegny de melony zegny ma zegny misy tournée madinidinika à Madagascar ay tournée madinidinika mandeha agnano fiaparabagna tratry ny taogno ary bonne année ny société quelque part karakaraha zegny de agnatin' zegny misy tournée madinidinika fa ny tegna grandiose zegny am'zegny zegny de misy fandehanagna en Chine koa à Canada hely de mandalindali karakaraha zegny fa ny tournée Madagascar zegny aintsika comme misy antaogno mandeha fo ilo any amivolagna fa Ildio fa tsy mitourné tiato mbola mandeha fo zay tiato Ildio zegny fa tsy mandeha mbola mitourné fo zay tiato mbola managna tsofitra agnatin'ny posinay fo iravindraha io fa io mo zegny tsy hitan'olo io boka zegny d'habitude zegny arasa d'ailleurs mo zilary Madagascar zegny hoan'le tia mivôntavônta fa zegny hitan'olo hoan'le mangigny tsy raha hitan'olo le calme zegny tsy hitan'olo fa le olo le tegna io fa zegny tiantsika Madagascar fa neo fomba fijery azy anao donc zegny le karaha ty zay igny hoe tournée naka karaha ty igny izy fa tsy voatery ho karaha zegny misy sasy tsy Ildio zay raiky fa marobe ny artiste ao mitourne normal fa tsy poera tsy magnano raha karaha tsy karaha zegny fa io zegny anao zay tsy poera fa raha misy vava fô za tsisy vava mivola non tsy hoe anao topy izy satria fihevitrinao tsy fihevitrin'olo Kezely anametraka hoe tsy vehivava izy fa olo mahitanao Ildio tsy be vava non tsy zegny izy io tsy hoe za be vava fomba fijery hoe za tsy mitovy matetiky azonao le fomba fandiniako raha raiky tsy mitovy en fomba fandinian'olo zegny lasa etretiny hoe ndraindray Ildio méchant ndraindray Ildio mierign'olo mba nina abusé nolo izy fa kosa abusé hoe tompon-daka français abusé lo izy fa nanao kola be igny abusé le raha fa tsy tokony atao karaha zegny fa io zegny problème raha karaha zio ko raha hitako atsika Madagascar surtout agnatin'ny réseaux sociaux zegny le raha kofa véhiculen'olo araiky zegny anao zegny tsy mila mandiniky fa asa magnaraka raha tegna zala telo baka za tokiky za tafitikiky koa za ke kola nono volagninao baka azalay raha mary raha kola be fa tiariky raha kola mary inga izy zegny tsy haiko zavako izy fa managna fahazanana karaha zegny atsika Madagascar koa fa misy olo araiky zegny mivéhicule raha araiky natao i raha tsy mary zegny izy koa fa hoe zegny olo araiky mazoazon-draha zegny volagna zegny zegny karaha mary mibetibetiky mandeha izy osagny jiaby nata raha tsy mary zegny efa hitavako donc zegny ivolagna zegny izy fa Ildio mierigno akin-dragnahary afaka mierigno nata raha tsy dirany fregnan'olo raha korangisiko bon d'accord anao talona vitavita nanositosika ely zandronao tamila muzika Lydia ito tatatanao mety tsy nahefa sakado sa ino izy fa nametry fa tsy olona metry mety tsy afaka magnala muzika anao kana muzika nadiaka fa managna zanaka raha hafa andeha taona amin'ny fiainagna atanao boka fa marobe misy investir amina raha marobe hitako izy misy donc zegny izy koa fa io boka zegny amin'ny tamin'izy mbala tsy nanagna moyen zany anjara tegna manosika izy koa fa hitanao koa fa hoe zegny managna koa izy managna moyen pela tagnanao hita zegny anao fa tsy agny lalagna andehanana la muzika iny ataonao volo hoe tsy ny forcé izy eky
na tsy eriky izy hoe ndao ataonao no izy io fa ny investissement aby ataony io fo namberanao izy efa be zegny managna ny tanjogny ty ataona amin'ny fiainagna anazy donc zegny zay naova nagna izy premièrement tsy managna moyen ya azonao taloha tsy managna moyen za managna andraikitrinaka zegny mametraka hoe Elidio anabaviny Elidio ity donc zegny izy koa amin'ny raha tiany la muzika tiany afaka posiko izy fa izy io fa managna moyen fa manambola eky zegny izy io ty ambela anao fagnala muzika izy tsara tsara mafinaritra izy agnataony karaha zegny fotony zany nagnano Elidio bokelina mafinaritra zany ataoko aminazy d'accord farany ty fagnontaniana anakahy ty Elidio anao zay fa mbala misy mamasosy magnome téléphone ambadibadiky fogna karaha misy fa mahatady vola mahatady vola anao fa hafa ihany olo managna 1 milliard nge peut-être 2 milliards taloha baka misy hoe magnano téléphone hely egny zao Pro Max na tegny egny zao sy ny tamin'ny fotoagnany androny fa tsy alainao rô manondrozy aminao za zio fa za feky mividiny Elidio na miandreo fa tsy mangala anao Kristiana ty io ka zavako raha Kristiana tsy manda fanomezagna le baba izy anao alaigna fa karaha le taloha zegny hoe zegny miravitry be karaha fa tsy karaha zegny fa tegna mba fa mitady vola kosa inga miasa inga izy anao nijo tsifirinao tanao zio Elidio amy artiste anao artiste tegna malaza aby reo mahazo 20 sur 20 sy ny tariny le zokibery ataontsika ry za tsy voanao tsy malaza edy azavoagna volagna ananao efa za taniesa za ny miaccepté izy zegny surtout zavatategna ko sy mahita hoe za tsy agnatin'le rang misy za taloha tsapako le raha que bon par rapport le ranao taloha anao zao ty firy sur 20 tsaronao mofiry anaka taloha tsika nikoragna tariny anao nagna mialanao ty ambony be satria hainao fa ambony note nao anao baka ny tafitonga antsika zava faiko fa anao nazo note tsara namianao tompony za afaka vérifier ndraiky ça se dit bien dit Elidio ndraiky médaille tafitonga zegny tafitonga zegny 0,5 tafitonga zegny ary mbala ambaniny zegny donc faut fa tsy agnatin'le rang zaky tsy fagnambagnanino tegna anao zegny sa tsy fagnamezanao fotony hegnynao tompo io za zegny ambodiko ndraiky za la musique zegny managna tanjogny lavitra azonao tanjonaka amy la musique zegny tsy mifankarikidrikitra le raha ilaiko monde la musique misy za mitsy raha partie misy za zao azonao agnatin'ny saigny donc zegny ka mbala Madagascar mbola karaha ty fo zegny le place misy za mbala tsy managna place hoe managna note tokony ho an'ny tegna ko za satria haiko le valeur ako azonao haiko le valeur de la musique anagnako haiko le valeur ako hoe atraiza-dravitra tokoa agnatin'ny la musique donc zegny le monde misy za mbala tsy permettre le tsy mipermettre raha karaha zegny zay mahatonga volagna hoe mbala tsy tonga am'le tanjogny za ndray ny potipotiny raha tokony ho azoko zegny zegny fahitavako izy zegny mahatonga za volagna aminao hoe mbala latsaka ambany be no tokony ho azoko par rapport na karaha zegny ome fisaoragna reny mpankafy anao ça c'est du bien dit baka agnarany taloha fa zio toera zegny mbala anao fo baka nitondra za ko zy fa hafa toera zegny ty raha zegny ty hoe Elidio zegny sotra antsika jiaby nagnaraka sotra ny médard satria toko trano Daval Tricor tompony ampiantragno zahay tato mankasitraka jiaby fa amagnaraka koa magnentana antsika jiaby mpankafy Elidio na tsy mpankafy anao fa marobe ny produit tokony amy semaine tokony magnaboaka hira zay amy semaine ty tokony magnaboaka hira za zay fa hira mpitiavagna be hira amezana amezagna antsika jiaby donc zegny magnaraha fogna ny page ny Elidio sy nata naleo mizara roa misy page naleo magnaboaka raha page koa fa raha malotoloto alefa agnatin'ny compte personnel koa fa raha tsaratsara zegny raha tokony hoe amy artiste za zegny izy le fragna olo volan'olo jiaby zegny agnatina compte agnatsika mikorokoragna tafatafa koa fa raha grandiose hoe produit aboaka ny Elidio sy ny hira sy ny tany zegny agnatin'ny page regny no boaka fa adadalagna madinidiniky regny ama olombelogno aza raisiny hoe Elidio olo bizarre fa ndraindray koa zegny misamizy comme olo jiaby tsaraikaraiky zay hoe agnatin'ny Facebook hoe za ndray Elidio ko tsy maartiste afa tsy zegny fa hoe olombelogno karaha nareo jiaby tsaraikaraiky Elidio managna droit miala voly mimoemoe mipartage raha ndraindray pelusy ndraindray raha somary misimisy kabariky raha hely agnatiny fa za hoe zegny onareo mpankafy miaza fo mankafy fa Elidio fo iezaka agname raha tsara fo 2025 ty rendez-vous on est mbola janvier là février tsika io donc mbola lava ny taogno zegny miaza zegny magnaraka zegny Elidio fo hitanareo zavatra amy Elidio fo mankasitraka jiaby merci médard tsy miabandonne amy magnaraka koa tsika mitafatafa karaha zegny ankasitrahagny Elidio nagneky nivahita ato amintsika ankasitrahagny tokoa i Daval Tricor izay nampiatragno antsika de tapitra ny fandaragna antsika ankasitrahagny Elidio nagneky nivahita ato amin'ny fandaragna ankasitrahagny Daval Tricor izay nampiatragno antsika koa izay babandro ry Team Record marobe reto merci izy antsika
tamin'ny fahafoizagna fotoagna fahafoizagna tanàna tamin'ny andrany anty. Merci Pointille 42 izay nagnamia akanjo ty ohatsika zay mila afaka mijery page ngiaho atsika maro isan-karazana atsika mila t-shirt misy sarindreo team record maro maventy loa aby io dia afaka mandeha mividy izy ao amin'ny page ndreo ao. Akasitran Gargotte zokinaka Rembolokandrigny ny réel fierté fregnan'olonao izy ailitiky aminay ty fomba karaha ty izy tegna tombo fregnan'olo agnatin'ny raha io ko taminao biloa zay agnatin'ny Daval Tricot ratoko zay de magnano veloma mandratafa erignany itondra olo vaovao koa. Merci honorable Nelson Film nikirakira fin tekniky jiaby tao sy niratiako veloma tompoko.